بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера, Дала мукъ лахь, суннат хьахор ду вай, иза 313-гӀа ду иза. سنة كثرة ذكر الموت. Валар дукха хьехадар суннат хьахор ду кхо. ТӀаккха вай хӀинца таханлера вай кхузахь долу суннат боху кху муаллифо яздинчо, и муьлхарг ду хьуна аьлчи, дуккха бусулба наха Ӏаддита гӀерташ долу суннат ду и боху. Ай, цуьнан терго ян ца лаьа царна, дӀатесна дита лаьа царна, дагадаийта ца лаьа царна. ТӀаккха шайна хаа а хууш, и Ӏаддита гӀерташ долуш долу суннат хуьлу и боху, суннат ду и боху. Цуьнан бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, адама дукхахьолахьа и валар ца дезаш долу дера, Ӏаддита гӀерта боху и суннат. Хьехадан ца лаьа царна боху. Ӏаишатас дийцина хьадис даладо кхо, Дела реза хуьлда цунна, пайхамара зудчо хаьттина-кх элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега дийцинчу хенахь, элчано аьлла хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه». АллахӀ Далла дуьхьал вахар дезнарг вуй, АллахӀана дезна и шена дуьхьал вар аьлла. Цуьнан дуьхьал вар Далла а дийзира боху. «ومن كره لقاء الله», оцу Далла дуьхьал вахар ца дезнарг вуй, «كره الله لقاءه», АллахӀ Далла ца вийзира боху иза шена дуьхьал ван. Ша цуьнца и шена дуьхьал хӀотта. ТӀаккха Ӏаишас боху, Дела реза хуьлда цунна, ша элира боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا نبي الله, хӀай Делан элча, أكراهية الموت, и Далла дуьхьал вахар ца дезар дуй, иза валар ца дезар-м дац и?» аьлла цо. «فكلنا نكره الموت», аьлла цо. Оцу тхуна массарна а деза ма ца деза и валар аьлла. Ай, и валар ца дезар бахьана долуш нагахь и далахьа, Далла дуьхьал вахар ца дезар и далахьа, тӀаккха дерриге а Далла вай шена дуьхьал дахка ца дезачарах ма хуьлий вай тӀаккха, иштта и хилча. فقال, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна массарна а там берг аьлла-кх цо. Нийса дерг ду иза, там берг ду иза. «ليس كذلك», аьлла цо. Иштта дац хьуна аьлла, я Ӏаиша. Ай, хьуна валар ца дезар дуй, иза хьо Далла дуьхьал вахар ца дезарех дац и бохург ду иза тӀаккха. «ولكن المؤمن», делахь, и цунах лууш дерг хӀун ду билгалдина-кх тӀаккха хилахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولكن المؤمن إذا بشر برحمة الله ورضوانه وجنته». Делахь, аьлла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муъмин вуй, ай, бусулба стаг, эцу валарчу хьоле вежа волучу хенахь. Кхечу риваятехь деана ду иза, дуьнен чуьра ара волуш волуш, эхарта верзуш волуш аьлла хьахийна ду цуьнан хьал. Ай, и валарчу вежа волуша, цуьнан чуьра са хьаоьцу зама тӀекхаьчча, дуьнен чуьра и дӀакъаьсташ волуш, эхарте и верзуш волчу хьолехь и волчу хенахь, аьлла билгалдина ду иза. «ولكن المؤمن», делахь и муъмин, «إذا بشر برحمة الله ورضوانه وجنته», цуьнга кхаъ баьккхича, Делан къинхетамций, Дела реза хиларций, оцу Делан ялсамане шена хир ю аьлла, оцу муъмине кхаъ баьккхичи, «أحب لقاء الله». Оцу леш волчу оцу муъмин тӀаккха оцу Далла дуьхьал вахар дезало боху цуьнан, деза боху цуьнан иза. «فأحب الله لقاءه». ТӀаккха и лай, и муъмин волуш волу и лай, Далла веза боху шена дуьхьал ван. «وإن الكافر», аьлла цо, «إذا بشر بعذاب الله وسخطه». Ткъа керста стаг, Делах тешаш хила воцуш волу и керста стаг, цуьнга кхаъ баьккхича боху, АллахӀ Делан Ӏазапций, «وسخطه», и шена оьгӀазвахана хиларций, цуьнга кхаъ баьккхичи, «كره لقاء الله» боху. Оцу керста стагана тӀаккха оцу Далла дуьхьал вахар ца деза боху, хӀунда аьлча цуьнга хьоьжуш Ӏаш дерг и Делан Ӏазап долун дела, «وكره الله لقاءه» аьлла. Ткъа АллахӀ Далла а ца веза иза шена дуьхьал ван. Ткъа оцу Ӏайшате къамело кхузахь оцу хьадисехь вайна билгалдо боху, и валар нахана массарна и дезаш ца хилар. ومع ذلك, иштта и делахь, Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана хьуна боху: تحض على الإكثار من ذكر الموت. И валар дукха хьехаварна тӀе хьо тӀекавеш деана хьуна и суннат. Ай, и валар дукха хьехаде бохуш деана хьуна и суннат боху. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: أكثروا ذكر هادم اللذات аьлла. هاذم اللذات аьлла ду иза, هادم اللذات аьлла ду иза. Шиъ цхьа маьӀна ду цаьршинна: أكثروا, аша дуккха а делаш, ذكر, хьехадар, هادم اللذات, марзонаш юй, уьш йогӀийна дӀайогӀуш дерг, и марзонаш хедош ерг, и дукха хьехаделаш аьлла. Ай, лууш дерг и валар ду-кх иза. ХӀунда аьлча хьо мел чӀогӀа хьо вехаш валахь, мел мерзниг хьо юуш валахь, мел хазниг хьо тӀеюхуш валахь, мел мерза хьан дахар дӀадоьдуш хилча а, оцу валаро цхьа а шеко йоцуш, и ерриге марзонаш хедайо-кх цо. Ткъа и валар дукха хьехадарех йолу Ӏалашо хӀун ю боху? أن يذكر المؤمن دوما بمعاده إلى الله عز وجل. Оцу муъмин волчу стагана даиманна цо дагадоуьйтур ду хьуна боху, и валар цо дукха хьехадича, ша оцу сийлахь волчу АллахӀ Далла дуьхьал ваха везарий, ша цунна дуьхьал хуттург хилар цунна дагадоуьйтун ду хьуна цо боху. Ткъа и шен валар дагадогӀуш верг, فلا شك أنه سيعمل له. Цуьнан цхьа а шеко яц хьуна, ша лийр ву а хууш, и валар дукха хьехош волчо, тӀаккха оцу валарна кечам беш болх бийр бу хьуна боху. ХӀун дийр ду цо? فيتوب عن ذنوبه боху. Шен къиношах дохко а вуьйлуш Деле, шен къиношна гечдар а доьхуш, тоба дийр ду цо. ويكثر من فعل الصالحات. Дика белхаш дар тӀехь соввала гӀоьртур ву иза. وهذه هي الحكمة بعينها. И валар дукха хьехадарех лууш дерг билггал долуш и хӀума ду хьуна боху. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и валар дукха хьехош волуш волу стаг вуй, иза хьекъале стаг ву аьлла билгалвина и боху. Ибн Ӏумарса дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар ибн ал-Хаттаб кӀант ву-кх хӀара. Цо аьлла, ша вара боху Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и цунна тӀевеара ансарашех, оцу Мединатехь хилла болу, бухахь Ӏаш хилла болу нах бу-кх уьш, хӀара тӀебаьхкина, Маккара тӀебаьхкина болу бусулба нах тӀелеццарш. Оцу ансарех хилла волуш волу цхьана стага тӀе а веана, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, салам делира цо, тӀаккха элира цо боху: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, أي المؤمنين أفضل؟ Муъминашех гӀоле верг мила ву?» — аьлла, хаттар дира цо. ТӀаккха Пайхамара элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أحسنهم خلقا». ГӀиллакх гӀолехь дерриг, царах гӀиллакх тӀех сов хаза дерриг, иза царах гӀоле верг ву, элира боху. ТӀаккха вукхо хаьттира: «فأي المؤمنين أكيس؟» — аьлла. Оцу муъминашех хьекъале верг мила ву аьлла тӀаккха хаттар дира цо цуьнга боху. ГӀоле верг-м гӀиллакхаш хаза дерриг ву. Ткъа хьекъале верг мила ву аьлча, Пайхамара делла долу жоп хӀун ду? Университет яьккхинарг ву ца аьлла, тӀаккха Нобелевский преми яьккхинарг ву ца аьлла. «أكثرهم للموت ذكرا». Валар дукха хьехош верг ву аьлла цо. Хьекъал дерг, хьекъал сов дерг, иза валар дукха хьехош верг ву. «وأحسنهم لما بعده استعدادا». Царах оцу валаралла тӀаьхьа хир долуш долу хӀума дуй, оцунна сов кечам беш верг, гӀоле кечам беш верг вуй, и ву аьлла. «أولئك الأكياس», аьлла-кх Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И нах бу хьуна хьекъале болуш болу нах аьлла. И цуьнга и хаттар дина волуш волу Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, гӀиллакх хаза долчарах хилла ву иза. ТӀаккха хьекъал шегахь чӀогӀа хиллачарах ву иза. Оцу Ибн Ӏумарс хӀун дира, цуьнан гӀиллакхех хӀун хилла аьлча, хийлаза ша цкъацкъа аравалара аьлла-кх цо. Оцу араваларехь кхин цхьа а Ӏалашо ца хилла цуьнан, нахе салам далар бен. Леррина ара а ваьлла, бусулба нахе салам лур ма ду ша, оцу бусулба нахера салам хьаделча хьа а оьцур ма ду ша олий, бусулба нахаций и салам далар гӀиллакх лело араволуш хилла-кх и хилла. Вайна хӀинца, вай заман чохь, тӀаьхьара заман белгалонех ду аьлла ду иза, салам а вовшашчуьнга бен лур дац аьлла. И гӀуно чӀогӀа вайна гуш ду. Цул совнаха и «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла долу салам дала карх ца долу вай. Вай тӀаьхьа догӀуш долу «Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» ма хьехор дацара вай. Цхьа Ӏеламстага аьлла-кх: «Ассаламу Ӏалайкум» олу вай, делахь и тӀаьхьа догӀуш долу «Ва рахьматуллахӀи», Делан къинхетам, «ва баракатухӀу», и Делан беркат хилийла бохуш долу дешнаш дӀадаьхна вай. Цундела вайна юкъахь я Делан, я къинхетам ца бисна вайна юкъахь, я беркат ца дисна вайна юкъахь, аьлла цо. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлла салам дар карх долуш дац-кх вай тахана. Вайна массарна гуш хууш ду-кх иза. ТӀаккха оцу Ибн Ӏумарех, цуьнан хьекъал хиларх цхьа хаза хӀума ду цо аьлла. Цуьнга и Лайс ибн СаӀд бохучо дийцина хӀара цуьнах лаьцна, оцу Ибн Ӏумарега цхьамма стага яздинера боху. И дерриге Ӏилма чулоцур долуш долу кепара хӀума дуьйхьна Ӏамадеш яздехьа шена жоп аьлла. Кехат дахьийтинера цо цуьнга баха. Ткъа Ибн Ӏумарс цуьнга делла долу жоьпах хӀун ду хьуна аьлча: «Иннал Ӏилма касир», аьлла цо. «Ӏилма шорта ду хьуна», аьлла. Делахь, аьлла, доцца хьахийна-кх цо цуьнга. «Валакин», аьлла цо, делахь, «ин истатаӀта», хьан ницкъ кхачахь, Далла дуьхьал ваха, хьайн букъ а базбина боцуш нехан цӀийх, хьайн гай юьзна йоцуш нехан хьокъах, хьайн мотт ларбина болуш нехан сий тӀе кховдарх, и хӀума делахь, аьлла цо. Бусулба нехан тобанций цхьаьна а волуш, царах дӀакъаьстина а воцуш, аьлла. Ӏилма-м шорта ду, амма и хьоьга далахь, и кхачаме хир ду хьуна бохург санна жоп ду-кх цо цуьнга делларг. ТӀаккха гӀуно боккха чулацам бу эцу дешнашца доцу а долуш, эцу стеган шен дахарий, нехан дахара маьрша хуьлуьйтур долуш долу баххаш бу цо цигахь бийцинарш. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вай билггал дала дезий хууш, оцу валарна тӀехь долчу хир долчунна кечам бечарах дойла вай. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш: «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.